ekufakeni amanzi kwiilali ezithile okanye iivillage ezithile okanye kuwadi ezithile zasewini madizanondela imali ehambe yangumyinge ode ufike kwibhiliyoni. Ubonelelwe ngemali engaphaya kweebhiliyoni zeerandi umasipala wase-Alfred Nzo eMpuma Koloni ukuba ajongane nombhodamo wamanzi. All this I promise to do, so help me God. Uthanjiswe ngokusesikweni njengakumkani yamangesi ukumkani Charles wesithathu namhlanje. Indaba ithethwa ndlondlo, abarumela indaba ithethwa. Thulakathako! Yo! Khaba ngothuja! Sandila mthethwa! Lidlulile ibhakajuju lashiyeka entwizisa amakhosi kumdlalo we-semi-finals e-Nedbank Cup ngalemva kwenini. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo i-DTT nankuvimbeseni lumselelo wona ngokuhlwanje. Ingaphezu kwebhiliyoni imali enkinkishelwe umasipala wase-Alfred Nzo eMpuma Koloni lisebe lezamanzi uqwalasela ingxaki yamanzi ezilalini ezingaphansi kwalo masipala. Le ntwenka iza kusetyenziswa kwizigaba ezine zokuphucula idama laseludeke kunye nephulo lokucoca amanzi lakunomlacu embizana. Ezinye ingingqi kulindeleke ukuba zihlomle kweli phulo lamanzi ziquka umasipala eWinnie Madikizela-Mandela, Iindaba nkulu kunye neMatatiyela. Ezinye iilali ngaphansi komasipala iWinnie Madikizela-Mandela, eMatatiyele kunye neNdaba nkulu zinayo imibhobho yokuhambisa amanzi oompompi bakhona, kodwa amanzi akaphumi. Baxhonga kwinkqubo yokuhambisa amanzi engasebenziyo, nto leyo ingumngeni omkhulu ngakumbi kwiilali zale mimandla. Ukhomithe into yoba uwonke umsebenzi ozowenziwa ekufakeni amanzi kwiilali ezithile okanye iivillage ezithile okanye kuwadi ezithile zasewini madizanondela imali ehambe yangumyinge ode ufike kwibhiliyoni. Ukusebenzisa amanzi usabelana nezilwanyana yenye yezinto esoloko ithi gqulu ukuphatha kakubi abahlali basezilalini nanjengoko ifaka impilo yabo esichengeni. Sithwele nzima njengoba ubona nelihlathi siza sisoyika apha, funeka xa nisiza apha nimemane ningamakhosikazi ngoba kaloku soyika nerape, bakhona abantu abagontsha kule mithi. Le nkqubo isoloko ithi gqulu inemingeni nanjengoko abantu abathi basuswa kumhlaba apho kwakho khona idama befuna imali yesibonelelo, nanjengoko basuswa emhlabeni bahambe besithi amangcwaba oyisemkhulu makumbiwe onke asiyokufutshane nezizalwane zawo. Sinengxaki enkulu apha kwakhiwa idami eminyakeni edlulayo, ladibela amangcwaba abantu, lathatha imihlaba yabantu, asibone kwanto eyenzekayo kuyo yonke loo. Urhulumente uthi bonke abachaphazelekayo bazofumana iimfanelo zabo kukwahlonishwa amangcwaba ngesidima esifanelekileyo. Sidibene nonantsika nomngeni uWater wasixelela into yoba useyenzile loo nto, abantu babhatele, abanye uyababhatala. Ukulungiswa kweziko lokucoca amanzi enomlacu, ukulungiswa kwedama laseludeke kunye nokutyalwa kwemibhobho ehambisa amanzi kuzoqalisa kwisigaba sokuqala nesesibini sokuziswa kwamanzi eluntwini. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC, eMbizana. Kubonakala eqhuba nenzame zokumanyana ukulungiselela uvota amaqela aseAzania iPAC neAzapo. Iqela leAzapo belibamba inkomfa yalo ekungazikonyula inkokheli kuyo ithetha ngazwinye nePAC. Indatheli yethu yezopolitiko wabongile Dumako inengxelo. iPAC neAzapo zithathe isigqibo sokubana maziphume ehlathini ngoku zenze zibonakalayo ngelihlakulela unyulo lukazwelonke lango-2024. We are jointly working to establish and maintain a people's Azania. It is a task we cannot afford to betray. It is a responsibility for us to take forward. It is a historic legacy that Steve Biko died for, that Robert Mangaliso Sobukwe envisioned, and both of them diligently sought to make real. Unyonzo ebesithi thaca umyalezo phambili ngelixhasi iAzapo nomanyano oliyakubona mhlambe kubakho inguquko kwezopolitiko. Well, together with the PAC, we are a shield and a spear. We are a gun and a bullet. So we go together. You know, everything, the way we walk, the way we talk, or we smile, we are just the same with the PAC. PAC izakuba nengqungquthela yayo ke ngo-August walonyaka. Ndinguabongile Dumako, kwiindaba ze-SABC ePitoli.
Uthanjiswe ngokusesikweni njengekumkani yamangesi ukumkani Charles wesithathu. Ungena ezihlangwini zikanini ukumkanikazi Elizabeth wesibini okhothame kuSeptemba unyaka ophelileyo. Ngabadala nabatsha bangungelene kumbindi wesixeko saseLondon ukuzozibonela ngawabo esisiganeko siyimbali. Kumphathi wezobudlelwane namazwe ehlabathi uGqirha Naledi Pandor omele eli kulomsitho. Kwenziwe imbali ngethuba ubukumkani bamangesi buthambisa ukumkani Charles wesithathu. Isihika somsitho obuzinyazwe zinkokeli zehlabathi ezingaphezulu kwekhulu eWestminster Abbey eLondon. All this I promise to do. The things which I have herebefore promised, I will perform and keep. So help me God. Ube ngumntwana wegazi umdala ukuthwaliswa umqwazo obukumkani owenziwa kwiminyaka engaphezulu kwe-360 kubukumkani obasungulwa kwi-14th. Ukuthanjwa kwekumkani kwenzeka ngeli xesha e-United Kingdom ikwintsungu ziyobumnyama kwezopolitiko emva kokushiya kwemanyano yaseYurophu kwaye ilizwe lamangesi lilangazelela ukuhlala liyingqwele ehlabathini kangangokuba abaxhasi babona ubukumkani njengesixhobo esingundoqo ekuzakuzeleni i-UK kwihlabathi. For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you, and to desire that ye might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. Inkosikazi yesibini yekumkani ukumkanikazi Camilla naye uthanjiswe njengekumkanikazi kwakulo msitho omnye uqinqithe iiyure ezimbini. Reign in her heart, O King of love, that being certain of thy protection, she may be crowned with thy gracious favour, through Jesus Christ our Lord. Amen. Noko lo msitho ubungekho omkhulu kangaka xa uthelekiswe neminye kumila kunje, kodwa bekunxitywe izivato zembali nokunye kwasebukhosini. We've been here for about an hour. We've come from Worcestershire in the UK, and we came to the funeral and we had such an amazing time. We thought we'd come again. I think it's the memory, it's building memories and saying, you know, where were you when this happened? And to say that we were actually here. So many of my friends, I put it on Facebook and so many of my friends were like, oh, I'm so jealous, I really wish that I'd made this decision. Upretiyende ngumlonji weli utsho ngoncuthu umazangwa zagcolota izidlwe. The blessing of the rosebud memory, come for our hearts to know its sacred fire. Kusenjalo abaxhasi namalungu eqela elichaza ubukumkani nafuna iBritane ilawulwe njengeRepublic bebesadula besamamelela ukubhangiswa kobukumkani. Nangona bekude kwindawo apho kuthanjiswe kuyo ukumkani Charles wesithathu wamangesi kunye nokumkanikazi uCamilla, abemba seBritane abahlala eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal khange baphoswe ngumfutho womsitho wokubekwa ngokusesikweni kwale kumkani yamangesi. Baphume ngobuninzi bekubukela lo msitho kumabonakude wasesidlangalaleni. Ukanti lo msitho ubanjwe eThekwini uququzelelwe ngumbutho ojongene namasiko nenkcubeko yamangesi ubambisene neRumbelow Theatre. Njengoba inkosi yaseBritane uCharles III ebenikwa umqhele Westminster Abbey eLondon ebebehambele lo mcimbi eThekwini bebechazekile ngabakubona kumabonakude njengoba lo mcimbi bukhonjiswa bukhoma. Umcimbi wokugcina okubekwa kwenkosi ehlalweni sobukhosi eBritane wawugcina ukwenzeka eminyakeni engaphezulu kwengu-70. Abalapha eThekwini bathi lena inqophamlando. You get a wonderful feel for the pomp and ceremony and the pageantry, and it's just lovely to watch. I'm here because today is a very important day in history, and I'd like to be part of it. Abahleli balo mcimbi eThekwini banxusa ukuba ubudlelwane phakathi kweNingizimu Afrika neBritane buvikelwe futhi budlondlobale. There obviously will be political ups and downs in both countries, but I think the links are still very strong and they should be maintained and improved. South Africa is a Commonwealth country. Our flag will be represented in the coronation as part of that. So we're here to enjoy the day, enjoy the ceremony. Inhlelo ehambisana lo mcimbi saqhubeka eThekwini nakusasa. Iindaba zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Enye ingcali yezombane ithi ukungafakwa kwezikolo izibhedlele nezikhululo zamapolisa phansi kukacimicimi yinto engenako kwenzeka. Okukulandela isigwebo senkundla ephakamileyo yomntla Gauteng sokubala amaziko angafakwa phansi kukacimicimi.
phantse nakuyo nayiphina indawo enabantu kukho isikolo, izibhedlele nezikolo zamapolisa kwezinye. Ukukhokhelela kuloyiko lokuba ungafakwa kwala maziko kudanyacimi kungaphantse kufane nokwenza intsomi emini. Enye incutshe yezombane ithi oku kungakhokhelela kucimicimi omandla kwabanye abasebenzisi bombane. Ingxaki ke ngale judgment iphumileyo ethi urhulumente akalungiselele izikolo ngokombane azibonelele. Ingxaki ngokuba izikolo ziphakathi naphakathi kwezinye ii-communities. I-hospitals ziphakathi naphakathi. Kunzima uzohlula ngokwembane, ngamacingo ombane akonekthene, ayadibene. Akwazi ke ngokuba uthi uzibeka zodwa ecaleni. Ukanti UDM ebikile enkundleni isamkele isigwebo senkundla. The UDM welcomes the judgment on the case we took with other 17 other groups to court, wherein we asked for relief for areas like hospital, police, schools, and so on and so on. So we are happy. IESCOM nesebe lamashishini karhulumente sasihlafunisise sesigwebo nento esiyithethayo zekamva ziqulunqa umkhombandlela wezomthetho ekuhambeni kwexesha. Imibutho yoluntu elwela ukusetyenziswa kwentsango i-cannabis ngelasemzini imemelela ukuba kwenziwe inguqu kumgaqo-nkqubo we-cannabis ukuze baxhamle somashishini abasakhasayo. Kubanjwe umngcelele wehlabathi wokuphawula ukusetyenziswa kwe-cannabis. Amatshantliziyo azimasela umngcelele bejikeleza izitalato zesixeko saseKapa ememelela ukuba kuguqulwe imigaqo yokusetyenziswa kwentsango. Umthunzi wenkukhu, umya okanye intsangu yaziwa ngamagama wayo maninzi. Ifana nokusetyenziswa kwayo ke kwizinto ezininzi. Ingasetyenziswa ukwenza impahla, amaphepha, kwizakhiwo, ukwenza amachiza, kwakunye ke nabo bazonwabisayo. Kodwa imibutho emele abahlali ithi akonelanga oku. Bafuna inguqu kumgaqo-siseko ukunika abo basakhasayo bakwazi ukuphucula impilo zabo ngentsangu. In 2018, we heard the constitutional right to privacy, which is to cultivate and to consume. Nowhere there did they speak about trade. And so when you speak about including cannabis as a tool to uplift an economy, we ask, how are you uplifting if we are just able to consume and cultivate at home? Development and progression, economic strength, that's what it means for our people. Ganja is the tree of life. Imibutho yasekuhlaleni ithi khange kuboniswane nabo ngokugqibeleleyo malunga noyilo mthetho oluphambi kwepalamente. We are also asking the government to ensure that they pass the bill into an act, because the longer they take, the more citizens are being affected by arrests. Eliqela ligqithise uxwebhu lwezikhalazo epalamente besithi bafuna kungabekwa tyala ukuba nentsango nengakanani na. Thule Joka kwindaba ze-SABC eKapa. Kuxhelexukwane embombela eMpumalanga emva kokuthi xa iminyaka emihlanu lo mcimbi wembasa zeMetro FM ubuyile. Ezimbasa ze-17 ziza kubanjelwa kwibala imbombela ngokuhlwanje. Lo mhlangano wezimbasa ulindeleke ukuza notshintsho kuqoqosho lwesixeko. Kubotshwa iintambo zokuqoshelisa phambi kokuba umqhamsholo we-17 wamawonga weMetro FM uthathise apho wawushiye khona. Ezimbasa ziqulethe umthamo wamacandelo ali-18 aquka i-hip hop, i-jazz, ngekambe nosana olusabukwayo amapiano. Osandula ukunabela uqaqaqa ngesaquphe u-AKA noSjava batyunjwe kasithandathu. Abalandeli bomculo bathenjiswa umcimbi omanqwanqwa adlwengula umxhelo. The good show from a production perspective. The tickets have been selling quite quickly, and then what is surprising is the fact that the most expensive tickets are the ones that are selling faster than the tickets that are quite affordable. Ngumbono omxasibe wemihlangano emihle neyahlukileyo inxalenye kokubuka indawo zesixeko ukanti amashishini adada incindini yobusi lufunquko. We are looking at around 200 people to come here because those were the bookings made throughout the week.
but we can actually accommodate more. There's enough beverages, there's enough food. Lenduma siyembasa inqangazwe njengezokuza nengqaka engqendilili kwinguqu yezoqoqosho. We're looking at millions being pumped into the economy with regards to also the creation of job opportunities, even if they're short term. With regards to accommodation in the hotels and the guest house space, we can safely say that Mbombela is booked to capacity. La yamawonga izokuboniswa ngqo ku SABC 1 ngokuhlwanje ngentsimbi yesibhozo. Orlando Pirates idlulele kwi-final ye-Nedbank Cup yabishiya Kaizer Chiefs intwisisa ngamanqaku amabini kwelinye FNB ngalenjikalanga kude kongezelelwe ixesha sabambene ngenxa kwelinye macala ukuphela kwemizuzu engama-90. Intatheli yethu yezemidlalo uMduduzi Ndlovu nengxelo. Balandzeli bavele enhlangothi tonke kumagumbi lamane emhlaba batheleke FNB Stadium lapho bebede ukutobukela khona umdlalo lomkhulu wetimbangi taseSoweto. Leyo ke iOrlando Pirates neKaizer Chiefs lebeditfolene etulo kubangwa indzawo kuwemancamo kumcuzelwano wendlebe yeNedbank. iKaizer Chiefs itendele mathanza ke kule season kuOrlando Pirates njengobe igucisile kabili ekucaleni kwesizini kuleague yaphinze yayiphinza na ku second round. Makepula ke bekafuna ukuthi iphinziselela ngekuthi ajabulise balandzeli bakhe bese ufinyelela kwemancamo ngesikhathi afola na eDube nemakhosi kungenyiwe enkundleni kwathi kungakadeleli imabhakabhaka endanako. Gets up and yakwaala. Oh! Kabuthunya. Uyiwe khefini kuligoli linye ecanzeni. Esiwombeni sesibili iChiefs ibuye ngemandla ibonakala nje ukuthi ifuna ligoli lekulinganisa ngasekupheleni kwawo lo mdlalo amakhosi ajabulile. Chiefs again. Is it in? It isn't. And guess who's got it? He's done it twice this season. Lo mdlalo uphele kuligoli linye ngalana ngaleko bese kuyiwa ku extra time. Kulapho ke kubonakala khona Sandile Mthethwa aphakama kunabo bonke ekhathe boxing leKaizer Chiefs lahlala enethini. Yendlula kanjalo ke iPirates njengobe seyifinyelele kwemancamo kundzebe yeNedbank lapho ilinze khona lo tawuphumelela ekhathi kweStellenbosch FC neSikhukhune United kusasa. Mina ke ngingomduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC ngiseJozi. You did it again. Ngoku masicaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp bephawula ngeziphumo zeChiefs nePirates. Mandivuyisane namabhakaniya wam ndithi wonke umabhakabhaka hayi khazi bendala zombini tu ayikho lonto leyo. Bebona umuntu owaqalekisa le team yomakhala njalo hayi izulu hayi angeke azalingene. Hayi atazwana makakhululeke simnikile 6 points kule season. Knockout lena angaqomba qalekise amakhosi makamgcina ngolhlobo. Hayi wona kona ukhushi lo Kaizer Chiefs ndiyamkhalela mina gqithi. Iplayers zidlala zide zidinwa zibona bana izidiniwe. Utshintsho akalenzi tu akatshintshe na yedwa ndazi ba intoni ingxaki yakhe. Idlalile zona izidingo zombini. iPirates ngeqanulelo kuhle. Nangona nilandeli iKaizer Chiefs. Ibilindelekile into wana lamavukuvuku waseNaturena ndiwathandayo azawubethwa amabhakabhaka ngoba uyawukhumbula kakuhle bayawaphosa amanqaku abakwazi uwafaka amanqaku tu. Siyayibongela ke iPirates ngokuthi iphumelele sesiyifisela inhlanhla ke nakuleli qembu elizowina ke kusasa ke bese bedlala nabo. Badlala kahle kakhulu amabhakani namakhosi nje wonke kumabhakani yakuphumelela le match. Sibongela kakhulu ibhakabhaka ngokudlala kakhulu kuzimisela kule game ngempela. Angena umlandelwano kodwa ke ngiyalibongela kakhulu hey basebenzile abafana. Ibinhle kakhulu idakade sagcina ubona idabi efana naleyo kodwa hayi cha ibhakaniya ngiyayibongela nezami iChiefs idlala zamile bakithi. Ngiyayibongela ibhakaniya bakithi anginamona. Sigqithile wathi igoal yokuqala bi-offside but ke Chiefs yalala ekugqibeleni so Sibulele mawethu okusibuleka indlebe sinikhumbuza zangomsozizana oxa bethu ngesizulu usuku benzo.